Heddiw, da ni'n mynd i baratoi ponca bach neu crempog sydd wedi wneud gyda ricotta. Mae hein haws iawn i'w wneud ac fydden nhw'n gyfarwydd i chi falle fel lakegs hefyd. Maen nhw'n chydig bach yn ysgafnach yn ei cynnwys ac maen nhw'n arbennig o dda ar gyfer brecwast yn y bore neu bryd os da chi chydig bach o chwant bwyd. I gychwyn, da ni'n mynd i baratoi ychydig o ffrwyth i fynd efo nhw, fe ryw fath o compot. A dyma beth sydd gen i fan hyn yw un afal bwyta, gellig ac 2 oren. Ac hefyd mae gen i 4 letys yma. Da ni'n mynd i goginio hein gyntaf, a da ni'n mynd i ddefnyddio sydd 1 oren i goginio ffrwyth. Felly mae'r sydd yn cael ei mynd i roi i sosban. Wrth gwrs, mae'r ffrwyth fel hyn yn beth da ar gyfer y brecwast achos mae'n rhoi vitamin E i chi sydd yn bwysig yn enwedig yn y gaeaf ac hefyd chi'n cael ffibr o'r llysiau a'r ffrwythau da chi yn bwyta. So mae gennym ni 2 ffrwyth y fan hyn ac mae'r ffibr dwi am mynd i adael yr croen. Allwch chi plicio nhw os ydych chi moyn, ond dwi'n mynd i adael y croen ar y ffrwyth achos mae yn ychwanegu at y ffibr yn eich diet chi. So gyd chi moyn wneud yw torri'r ffrwyth fyny yn ddarnau ac wedyn chi'n mynd i goginio fo yn y ffrwyth yn y sir. Gyflym cael gwared ar canol. Mae hwn yn mynd i fynd yn sosban dros wres canolig i isel a chi'n gallu gwneud hyn ymlaen llaw. Llwch chi roi hwn wedyn yn yr oergell ac os nad ydych chi'n fita o'i gyd gyda'ch crempog, mae'n beth da i roi efo'ch uwd yn y bore ac allech chi hefyd ddefnyddio gwahanol ffrwyth ar gyfer hyn. Allech chi ddefnyddio llys. Mae hyn yn dda iawn, llawn eto o fitaminau ac yn beth da ac yn eitha lliwgar i'w bwyta. Mae letys hefyd yn rhoi'r blas melys, felly ydych chi'n eisiau siwgr efo ychwanegu siwgr o gwbl i'r compot. Wrth gwrs mae dethus amser yma o'r flwyddyn yn draddodiadol ar gyfer y Nadolig. Felly mae'r ffrwyth yn mynd i fewn i sosban. Yn darn o gell garw. A dwi'n mynd i roi coes cinnamon hefyd. Mae ogle da iawn ar y cinnamon ac wrth gwrs eto mae yn gysylltiedig ar Nadolig sydd mae'r flwyddyn. A mae'n rhoi cynhesrwydd i'r ffrwyth. Letys. Beth da i gadw yn eich cwpwrdd ffrwyth sych fel hyn. Yn enwedig os nag oes ffrwyth ffres gynnwch chi. Ac wrth gwrs mae'n siwgr naturiol, felly does dim angen ychwanegu siwgr arall at eich bwyd. Mae hwn yn mynd i fynd ar wres canolig gyda Bwriad arno fo. A mae hwnna'n mynd i goginio nawr am tua 10 i 15 munud. I wneud y crempog, da chi eisiau 70 gram o flwr plaen, blawd plaen, a i hwnna dwi'n mynd i ychwanegu hanner llwy de o bwdwr pobi, baking powder. Ac wedyn mae hwnna yn mynd i gael i rydyllu, dwi'n gael rhywbeth allan o'r dror. Rydyllu, fewn o'r esgyd. Ac yna, fan hyn, mae gen i caws ricotta. Ricotta
caws sydd wedi cael ei wneud o'r llaeth sydd ar ôl iddyn nhw wneud caws. Felly mae'n ysgafn iawn, llawn vitamin D a calsiwm. Wrth gwrs mae vitamin D yn bwysig iawn. Ac i hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu un mwy, ac mae gen i tua 70 ml o lais yn fan hyn. Mae gen i 85 gram o ricotta sydd gen i fan hyn. A dwi'n mynd i gymysgu y ricotta gyda yr melyn wy. Mae'r gwyn wy cael ei rannu fyny. Gwnewch yn siŵr bod gennych chi wyau eitha ffres pan ydych chi eisiau rhannu nhw'n wyn wy ac yn felyn wy. Achos mae'r melyn wy llawer mwy cadarn o ran y memrwn sydd o'i gwmpas o. Dydy o ddim mor debygol o dwri. Mae'r gwyn wy yn mynd i gael ei chwisgo fyny ac mae'r ricotta a'r melyn wy a'r llaeth cael ei cymysgu gyda'i gilydd. Allwch chi wneud hyn ymlaen llaw, ond allwch chi ddim i adael yr catwad fel y mae, os byddai'n colli pethau ansawdd, felly allwch chi gadw nhw ar ôl i coginio yw'r peth gorau. Mae'r ffrwyth bron yn barod, mae yn coginio fan hyn. Chi'n cadw peth o'i siap y ffrwyth. Nawr, cyn i ni orffen wneud yr crempog, mynd i baratoi un oren hefyd, a dangos i chi sut i baratoi oren yn segmentau. A'r peth cyntaf dwi'n gwneud ydy torri ddau ben i'r oren, fel bod yr oren yn eitha cadar ar y bwrdd torri. A wedyn gyda cyllell finiog, torri trwy'r croen a'r darn pith fel maen nhw'n galw, a'r darn wyn sydd tu fewn. Cyfle arall. Wedyn ydych chi'n gallu gweld y segmentau. Ydych chi'n gallu gweld y segmentau, chi'n gallu torri fewn i'r rhwng y memrwn sydd yn rhannu nhw. Allwch chi roi hyn mewn powlen. Wedyn maen nhw'n braf i'w ychwanegu i'r ffrwyth sydd wedi cael ei goginio. Mae eisiau cyllell eitha miniog i wneud hyn. Cadwch y cyllyll yn finiog, chi'n llai tebygol o dorri'ch bysedd gyda cyllell finiog a gyda chi efo cyllell ddim wedi cael miniog wedi bobman blew bowlen. Mae'n dweud, allwch chi wneud hwn ymlaen llaw a rhoi yn yr oergell. Gwasgu'r gweddill sydd allan ohono fo. Dyn nhw'n i edrych ar sut mae'r ffrwyth yn dod yn ei flaen. Mae'n neis bod yn cadw ei siap, dim ond i feddalu o beth. Mae'n dibynnu ar eich abal chi ac ar y gellu. Faint o amser mae hyn yn gymryd. Unwaith maen nhw'n barod, tynnu yr goesen cinnamon allan a rhoi'r ffrwyth yn y fowlen gyda'r oren. Gadael hwnna i oeri. Gallith hwnna fynd i'r oergell wedyn. Mae hwnna'n barod wedyn ar gyfer pan ydych chi'n gweini y crempog.
Ni'n barod nawr i orffen gwneud y crempog. Felly mae gen i gael pader ffrio, neu allwch chi gael planc, fel ydych chi'n neud eich picio arno fo, a mae eisiau chi gnesu hwnna fyny gyntaf. A dwi'n defnyddio, allwch chi ddefnyddio spray, yr wan cal yma, i roi arno fo. Dwi wedi rhoi peth yn barod ar hwn. A mae angen cnesu y planc neu'r badell ymlaen llaw. Wneud yn siŵr bod hi'n teimlo'n eitha cynnes i'r llaw, ond dim rhy boeth. Felly mae hwnna yn barod yn cynnesu fyny, ac yn y cyfamser, mae, fel o'n i'n dangos o'r blaen, mae'r blawd a'r pwdwr codi wedi cael ei ddidyllu fewn i'r bowlen yma, a nawr dwi'n mynd i ddefnyddio chwisg fach i ychwanegu yr ricota a'r llaeth a'r benyn wy fewn i'r cymysgedd. Cychwyn o'r canol a gweithio allan. Chi'n llai debygol o gael lympiau wedyn yn eich blawd. Mae'n eitha trwchus ar hyn o bryd, ond mae gennym ni'r gwyn wy i ychwanegu i. Allech chi hefyd roi chydig bach o vanilla i roi blas i'r tonca. Hwna yn eitha llyn nawr, dim lympiau yn hwnna. Mae'r chwisgs bach balŵn yma yn handi iawn ar gyfer wneud y gwaith yna. Peth nesaf ni moyn wneud yw chwisgo yr gwyn wy copanod bach, a ddylai fo'n troi allan o'r bowlen pan chi'n troi o'r penwyth yn hynny. Nawr te, un o'r pethau dwi'n ffeindio gorau i wneud amser yma yw cychwyn gyda chydig bach o'r cymysgedd mewn i'r gwyn wy i slacio fo fyny gyntaf chydig, ac wedyn rhoi y gwyn wy i fewn i'r cymysgedd blawd. Ac wedyn sblygu o fewn. Mae hwn yn mynd i gadw y ponca yn ysgafn, lot o air yno fo, so defnyddiwch llwy fwrdd i blygu y cymysgedd y gwyn wy fewn i'r blawd a'r melyn wy. Iawn. A mae hwnna'n barod wedyn i'w ddefnyddio. Unwaith ydych chi wedi paratoi, mae'n eitha cyflym i'w baratoi. Unwaith ydych chi wedi paratoi, bydd hyn yn gwneud tua 6 o'r ponca bach. Nawr, da ni eisiau wneud yn siŵr bod gwres yn barod ar y badell. Gallai hwnna fod chydig bach yn gynhesach. Byddwch yn ofalus. Weithiau mae'r un cyntaf bob amser yn troi allan cystal. Gallai chi drio un gyntaf. So llond llwy fwrdd a siapio y ponca fel maen nhw'n syrthio ar yr badell neu ar y planc. Dwi'n edrych eitha bach yma hyn. Dwi'n wedi gychwyn gyda 2. Dwi'n jyst yn checio bod nhw ddim rhy boeth o ran gwres. A ydych chi'n gwybod pa fydden nhw yn barod i'w codi, achos mae swigod bach yn cychwyn ymddangos ar wyneb y ponca. Chi'n gweld bod rhai o'r swigod bach yn cychwyn dod nawr. Mae hynna yn golygu bod nhw yn
cynnesu ar y gwylod. A mae eisiau spatula neu cyllell eitha gwastad i weld. Chi'n cael checio bod nhw yn coginio. Mae hynna'n coginio'n eitha cyflym. Drwy funud y ddwy maen nhw eisiau, a wedyn ni troi nhw'n gyflym. Mae hwnna wedi troi cystal ag o'n i ddisgwyl yna ni. Tamid bach o hegin falle i sychu yr spatula. Eto da ni, dyna well. Chi'n parhau wedyn, chi'n gallu gweld sut mae y ponca yn codi a'r swigod ynddyn nhw. Unwaith mae hynna yn barod, allwn ni ychwanegu rhagor o'r cymysgedd ac wedyn trafod y lleill yn coginio, dwi'n boi y ponca a'r blat gyda ffoil ar ei ben i gadw yn gymys hyd nes bod nhw gyd wedi cael eu coginio. A dyna ni, maen nhw'n barod ac yn eitha llym. Dwi'n gweld bod hwn yn cychwyn poethu gormod, felly dwi'n mynd i droi y gwres lawr a gadael am chydig funudau eto. Unwaith mae hein i gyd wedi coginio, na i ddangos i chi sut i'w gwaenu.